Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Arun Family Vlogs. Kadokave aphan seme kardom dono, pini a-video abangke kadokave seme kecheng mejo nanglang dono. Nangpaklang ponpo konatsi damji ma patangte, pini abangke Karbi kur-pho karcho tho, donmar atum lasi hadak si palidunji pu jo arve sitame jangser lasi kadokave sitame nanglangdun thoroi, mo hadak lerok ansi nangpaklangpo lasi. Non abangke kebar pulo jo, nokak sitame ponlo, gari sitame lo, lalo donmar atum de ho nanglang. Okay, donmar atum, ne sitame nonke adim along nangledun-etlo jo, Karbi kur-pho karcho mate khei karcho along adim konatlo, a-location konatlo patangte Baghmari mate Rongcheklam ladaksi mane bangso a-program mate bangso Karbi kur-pho karcho, khei karcho labangso amei kepado ponlo, lake ningkan isi pen eboi May 5 achiklo si pathik ponpon, mane ankanvang sitame dolo, pining anke 24 years kechok thu anlo, mane klembom vangbom pen pining anke 24 years lo, lasi moning anke 25 years po, silver jubilee po moning anke, lasi labangpho chair along kangni mate sukhi along kangni atum ke mane ikur along inut dolo, ikur along inut dolo, Karbi atum ke kur-pho do mati di donmar atum, lasi la kur-pho aphansi pini arni Karbi kur-pho karcho amei along ke labangpho aphansi mane ikur along inut aphansi mane karcho ponlo, mate lang kangroi pon, amahang kangmur pon, gakhir pen, tharmit pen, lason mane Karbi aron pen karcho ponlo. Lasi kadokave sitame bangso video kecheng pen kejut nanglangdun, late angton alam si nangchinidunpo donmar atum, ne sitame pining si kedun cheng lang, first lang, lasi kadokave sitame bangso video nanglangdun thorna kecheng pen kejut an de donmar atum ha. Okay, donmar atum, non abangke hari akeng ingroi tang-et pen non abangke flag ke-epo, labangso a-flag along Karbi kur-pho dak akurtin pen color isi isi dolo, lasi non abangke bangso a-flag si mane dak kesompo, lasi kadokave sitame bangso video kecheng pen kejut nanglangdun, neli sitame dunde pinang lapen thekdun longle pinang, pining si first lang, lasi aningkanvang sitame bangso a-program mate bangso Karbi kur-pho karcho amei aningkanvang sitame do pu, pining anke 24 years an kechok thulo, lasi ne sitame pining si first lang kedun, lasi kadokave sitame la non bangso video theklong pen moning ke 25 years kechokpo, silver jubilee po, lasi kadokave sitame pining nangchetongdunde atum sitame moning ke bangso video kelang pen kadokave sitame nangchetongdunpo pusi ning thelo, lasi kadokave sitame moning abangke nangchetongdun noi donmar atum, lasi ne sitame moning sitame ako chetongdun thuji, lasi kadokave sitame bangso video kecheng pen kejut nanglangdun noi, angton nangpaklang ponpo. Ningkan asek Karbi kur-pho khei karcho along asepantung pen ejang tungjang hanjang nijang khomjang alanglitum ahin pen ilitum kachopha pon pini Purthimi Kungri Hemphi karcho ado-an along ilitum ri keng ilitum cham keklar-et pen aphi puthot Ser Lama akengri along lama alanglitum ingthur, kur-pho pen ingthur pen ilitum milur methek akengri kai pen asap-o kachekimo hisap lo, lapen aphurkimo kachethan pon nang asapso do. Lasi la kur-pho alir alam abangsi alam asap-o than ponpo. Lasi aphrangsi abangke athaksi alir abangke sengpi alir pusi pulo, sky blue, labangke Ingti asor alir lo. Pen adunthu abangke Terang asor. Terang asor alir ke lake pirthe alir si alir. Pirthe alir. Latum ta halaso alir ateng pensi mo itum apusak ta halaso arni ahut abangke chingchoi asonte ko-an nai. Karbi achoi sitame. Sonsi selam, sonsi pipon thek nangpo. Lapen angbong chir abangke Teron asor. Teron asor alir abangke lake erdok. Dangerous pik lapen khatarnak o pusi pulo laso alir abangke. Lasi latum abangke Teron asor abangke alanglitum ke huni kanti pirthe, keme keheno ta klemrup un laso ajakong orang ta dolo. Teron asor abangke. Lasi alanglitum aphan abangke laso alir si pilo. Lapen so adunthu abangke la ejang asor abangke akelok. Lake kelok alir ke ejang asor si cherailo. Lapen laso adunthu abersi la abangke Timung asor. Lake me alir. Lasi itum la alir pho kelong ta rengsap alir si kelong. Lasi laso alir aphan ke momo tame che-o nangne, chevar nangne. Lapen kaita itum rengdok rengni. Kaita lake rengsap alir si kelong. Pirthe alir sita kereng, langroi alir, me alir, Purthimi, sengpi alir, sob akereng alir si itum kelong. Lasi laso alir alam aputhak ke la ejang tungjang, hanjang khomjang atum aphan kethan lapu-an si neli la alir aputhak ma thanpon chotlo. Kali hala dhuna pini, dhup son pikai si pacha pini nai palo. Nan madam hai ya doan thip. Ho, lahai ta. La thenei le so pen. Thong doan lo pen. Thong be doan lo pen. Thong be doan lo ma la. Thong be doan. Ni amat lo pen he. Pajut kok pen. Lai ni doan lo pen he. Ye, don oro. Jhala bang ne. Lake sida ho la Karbi kurpho doan ho la. Ho la. Ho la bang Karbi kurpho doan ho don mar ke ho la. Ho la bang, Inglongpho Porthimi adoan. Inglongpho Porthimi adoan ho don mar ho la bang e. Do la Thong Nokbe adoan thenei lo la pu anta le kalang ni. Nang kala buka ijang lo buka. Ijang lo. Nang doan lo buka. Ijang lo don mar. Paksa tu depan lagi. Ijang solo dei don mar dun dai mo ta chinine lahan dai ya. Ijang solo ta, ijang parlo pon lo pini. Iko. Non abangke hadak along kaprek alongsi ako pini dothulang lo don mar atum hadak sitame nangpaklang thupo. Si video nang nama do sinai pini dak Baghmari along Karbi kurpho karcho. Laso video sem kang bom lam bom lo hadak along bang tang-et pen. Don mar atum nang ke dak lo ya Karbi kurpho hai karcho la no don mar atum. Don mar atum non abangke Karbi kurpho karcho mati dei, lasi non abangke muffler, mane muffler karbak. La kurpho lo don mar atum la arjap sar ani. Karbi kurpho akhei aphan, chingjume kehanji aphan, te lapu a. Kangsi arnam hai le tu, hangsar nang dei ha. Oi. Ahem, ahem, ahem. Ehem, kurang. Hem, hem. Oi pithe, oi pithe, oi sungthe, oi soithe, oi menthe, oi nithe, hu kethe, hi kethe, hu kangkan, hi kangkan, hu kangsam, hi kangsam. Oi pithe pamon, oi pithe pamon, oi sung pamon, oi suai pamon, oi men, John Ingti. Pi Mukrang. O Mukrang, Pi Mukrang athe, O Mukrang athe, Pi Mukrang acho, O Mukrang acho, Pi Mukrang tang, O Mukrang tang, Pi Mukrang sam, O Mukrang sam. Oi Ram Mukrang, Oi Ram Mukrang, Oi Ram Mukrang athe, Oi Ram Mukrang athe, Oi Ram Mukrang acho, Oi Ram Mukrang acho, Oi Ram. Non abangke don mar atum archo tang-et pen non abangke Karbi kurpho pen inut inut aphan lam kepajai ponlo, lasi non abangke lam kethan pon mate lam kejai ponlo don mar atum. Akur pin pen inut inut lo, lasi inut inut aphan thur pathur pen mate parjap pensi lam pathan pon, lam pajai ponlo. Lasi nanglang bom don mar atum kadokave. Karbi kurpho pu amatsi la isi isi akur along pen isi inut bak akur amonit abang kule nangchetong non thek ta chetong theklo pusi hirilo, lasi gotei aphan ta lasi kurpho aphan ta atum aningkanvang ta archo bomlo, me bomlo. Non ason nelitum kurpho pusita angthek ave. Angthek paklang pon thekthedetlo nelitum. Tame neli ta nangchetongdunlo, neli ta angthek nangpaklang thekthedetlo. Lasi kevangji arni, Silver Jubilee katalongji ahut ke pini ilitum Purthimi Kurikhi along kardom ahi sitame mate ladak kethai kupon mai kethai sitame neli. January atum non abangke tang adet pen non abangke kecho kejunpo pu angdeng an yo. Dak abang pinso det adim lo, atum abangke hopu laso ahem pen hopu asai si dolo. Karbi kur pho atum an lo hala ingsar abangke. Mane pini a-program ke Karbi kur pho atum. A-program lo. Pu ke netum rong isi lo yo. Mane netum pamo vang rapet lo yo. Ho dak lo ne. Thai bom lo, mane non si ron bak bom nang yo. Mar atum abangke angthup lo yo, aphan an semi nang lo. Lar, pini phak ok dolo, bi ok dolo, lang ok dolo. Hor ta do, hor ta do, yo. Alang ta do, arak ta do, yo. Nani jun bola tumai, ateng lo. Sop tame kecho pon si lo yo. Mane kiru thai ta, ru thai bom lang yo. Anak abangke han hek bom lang. Oh, langli ha. Langli ejang, ejang sora. Pini ke ejang kordun jula pini dak. Pini kur pho karcho along si lahan sitame. Karbi kur pho karcho along si lahan name kur pon det lo pini kene. Ejang kur pon det lo. Han hek kemang sila malam. Man ba lo, man ka lo. Oke, bak bang don mar tum yo. Dei, inut hian itu. Non abangke donmar atum an chotang-et aphi news mate reporter atum sitame ithi thini alam karjupon, lasi kadokave sitame bangso video abang langthornon donmar atum. Karbi সমাজত আমাৰ এজাং তুংজাং হামজাং লিজাং কনজাং কাৰণে আজিটো মানে সতক যি অনুষ্ঠানত যিখিনি সন্মান জনাইছে, আপোনালোক পাঁচজনক জনাইছে, আপোনালোকে কেনেধৰণৰ অনুভৱ কৰিছে? আমি খুব ভালেই অনুভৱ কৰিছোঁ, কিয়নো কাৰ্বি সমাজত আজি 2021 চনৰ পৰা এই পৰম্পৰা চলি আহিছে যে কাৰ্বি সমাজৰ পাঁচটা ক্লেন আছে। এই পাঁচটা ফৈদৰ ভিতৰতে আমি নিজকে কাৰ্বি সমাজক যদি নিজেই আমি ইজনে সিজনক যদি সন্মান নজনাওঁ, তেনেহ'লে আমাৰ ভৱিষ্যত ভাল নহ'ব। সেইকাৰণে এতিয়া আমি আমাৰ কাৰ্বি, আমাক এতিয়া আমাকো সন্মান জনাইছে, আমি ভৱিষ্যত প্ৰজন্মৰ কাৰণে আমি তেওঁলোকক এই পৰম্পৰাটো ৰাখিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। Okay, donmar atum non abangke Karbi kur pho karcho pen hem nangle-etlo non ke, lasi kadokave sitame bangso video kecheng pen kejut an nangkelangdun apot kadokave aphan sitame choro lo, lasi bangso video langmesen pute like, comment, share abangke pinoi lapen channel abang subscribe kelang pute kadokave sitame subscribe noi, lalo a video abang langthornon donmar atum. Alam abangke chethang o-e lang, news along haihui sitame ave mati di, lasi ne bangso video neli channel along nangpaklang ponlo kadokave aphan sitame Karbi kur pho karcho amei yo, lalo donmar atum, lasi laso video si kadokave aphan sitame nangpaklang ponlo, lasi rina lalo donmar atum, lasi pini a video abang la-anlo, mo next a video along le ako chetongthu bom ang dei ho donmar atum.